today at Borabia. Like an annual contract because of Skatasakalamakos. Uniform was chosen. I understand because I'm not trying to say that horse Skatasakas chile in the morning like Zama's Aina. But then how this is and I'm a good little one. I mean, Nanya or Otto, like an annual contract. Okay, fine. I have good news for you, Chon. Oh, you should. Maybe we can get a feel Really new boyfriend, Chon. When I have yes, Chon. You again? Yes. Very soon, Banaki bulldogs and Majita Sebedi Musa. Show me all I want therapy. Like I'm Peter Kumkanina. Right. Like I feel like Komaru. You said the same thing, Kasi. Come put a cupuela like a bullet. I think more to tell happy. I won't put a camel to it. Wow. I know you. You're my friend. So only 1 month. Chomi's come for 1 month because already that it's a wedding, Chomi. Ella Ebona. Wow. Killing yellow Chomi. When Alija, we have to come to us. Nano Kumkan or little teddy advice, Morena. I guess when I miss Kumkan. I'm happy for you. Be happy for us, Chomi. I'm hungry for at least the enemy without sort of like better than the other guys. Bye bye. I'm hungry. Let me be myself. Sena ngwana nyana ka go vetse. O mo botsana. Go isa sekolo go rata so. Malapela di sana jwala le no so. Ibile le tailo no tawa. Go re ga khoki e mara mama. Go don dia ni ka re ile ka o nya ke tailo. Yes. Ala pia lo wa pia ma. Kanu dia la eng mma? Ka re le no byala. Ke no byala ke le mona ka. Wa le sa reka dijo ka tšhelete le rekileng byala. Na ba ndreketse. Wa ba sa reka dijo. Ha ke tsebe. Ka go mboja troko ka ma. Yo, motswadi o banna. Motswadi wena ya se ba. Tsama o tsama ba ka wa byela. Emma, ko byala ka sa reka dijo. O tla bona ya makule na monya mana o. Sho. Asela papa o na, o botse papa o. Mwana mwana ka o tšereisi le tin fitso do abia ore Khopela tšhelete tsama ba do fa jona tšhelete ke mma ba do fa ba botsa go rumile sho ya khona ya maramma ya khona di o patela ke male sa bere ke le tšo ra bjala ke do ka patela okay ke do la 350 okay khona le kae rona mona bo mma nrumile re ke tlo tšatša go ja ka mo shopong ka bo mma mara ke customer ke kholo mara ke ga ngwana ka ba nsokodisa ka mpate ba ba le biri ke la tšhelete ba ba biri so mara ke tla di aiwa ba ba mputša gore bana ba tla patela mos mara tsile mo re ka dukisa re ntšhe bo mma ka mo tabeng ka re bo mma ba phela ba iketsiwa le ngwana ka so re ka dukisa ka tseleng mo mara bona bona re lukisa ka tseleng mara motho wa tseo mane re batho mane re a boledisana serious mane a bona re ka dukisa batho ba ba teng ka o fa se senyaka wa tseo mane re batho a re bereke botse mane o sa tshaba ka ntho ya ka iwa nomara le lukise tabeng mane na bana perkelo ya gole gona a se taba se ana mo mane re mo tšha botse mara o sa ba botsa mane ba ba o sa ba botsa
myself. Ezinto mna ngisafuna phela Mina ngikhathele. Yeah. ngithi kuthiwa into emnandi yaphinda Boy. ngizothi nje Khona umuntu amlindele? no beza abantu banomona bathanda ukuzalisa kodwa mamela Yabuya. ya buya okay ndiye kumkani ngazi Kanjani? ngaphi unjani uthena ukhala ungakhala Aw bubu. Ubuwele mani. Otangena mali when you so